Banyak banget sendi-sendi kecil yang nyebabin bursa sendinya itu ngeluarin cairan terus, jadi itu bakal susah banget sembuhnya. Malah sekarang si pupnya itu berdarah sampai belepetan di anusnya itu darah semua tuh. Oh iya bener guys nih. Guys, The Hakim Channel sedikit lagi 10M subscribers. Ayo dong, makin banyak loh. Cerita-ceritanya makin banyak, sapinya juga. Ayo, 10M subscribers. Di subscribe sekarang juga akan ada kejutan. Sumpah deh. Yes. Oke, hai, assalamualaikum guys. Nih hari ini kita mau ngecek si Milky bareng dokter guys. Mau ngecek si kakinya. Pas dari awal datang kan dia emang udah bengkak tuh dari awal datang ya dok ya. Iya. Terus kemarin itu ada beberapa hari ke belakang itu si bengkaknya itu pecah ya dok ya kalau nggak salah. Nah, jadi ternyata yang saya kira karena cacing ya, terus isinya itu air doang. Ternyata enggak, ternyata isinya nanah. Nanah, iya, infeksi berarti itu. Berarti ada infeksi, terus berarti ini memang artritis atau peradangan sendi. Jadi sampai membengkak kayak gini, kasihan. Itu emang penyebabnya apa sih dok, bisa kayak gitu dok? Penyebabnya berarti dari kandang awalnya, sebelumnya itu mungkin kotor, terus dia licin, terus kan lutut tuh bagian dia tumbuh ya, numpuk. Nah itu dipakai dia terus menerus. Jadi lama-kelamaan mungkin ada luka dikit, terus bakterinya masuk jadi infeksi di sana dan bersarang. Apalagi kalau di sendi ini sendi karpal ya, sendi pergelangan tangan lah kalau di manusia itu. Ini jadi banyak banget sendi-sendi kecil yang nyebabin bursa sendinya itu ngeluarin cairan terus, jadi itu bakal susah banget sembuhnya. Gitu. Tapi kita harus usaha, kalau emang waktunya pecah kita pencet sehabis-habisnya. Kemarin sih udah kita pencet ya sampai habis. Bahkan sampai ada keluar si hitam-hitam tuh darah. Oh iya, darah bekunya. Ada itu. Darah bekunya juga sempat muncrat. Jadi emang lumayan banyak. Dan alhamdulillah kita jadi tahu ternyata ini adalah peradangan dan memang harus kita pengobatan lebih gitu. Nah sama ini dok, dia tuh kan pas awal itu emang suka batuk-batuk dok. Dari awal datang itu dia tuh suka batuk-batuk gitu kan. Nah sama tadi tuh dari pagi itu baru kelihatan mencret. Nah sama sekarang hari ini malah mencret. Iya. Aduh. Malah sekarang si pupnya itu berdarah sampai belepetan di anusnya itu darah semua dok. Oh iya bener guys nih, masih ada darahnya. Nih, ini kan tadi udah keangkat sih itu kotoran ini, masih ada sisa darahnya. Di sini juga ada darahnya ternyata. Seger banget lagi tuh. Ya Allah. Aduh, ini ini harus takutnya diikat dulu. SE nih Jen. Hah? Takutnya penyakit SE, ada ngorok, ada SE atau apa? Ada seses darah. SE itu septicemia epizotica, jadi penyakit ngorok kalau di sapi kerbau itu. Sebutannya penyakit ngorok. Jadi emang ngoroknya dia tuh kalau lagi tidur apa emang? Enggak, ya gini aja juga ya gitu. Tiba-tiba kayak batuk gitu. Iya, kan kayak ya? batuk. Apalagi kalau habis mandi tuh biasanya gitu. Kedengeran bangetnya habis mandi tuh. Kayak grok-grokan. Kita cek deh, padahal tadi mau ngobatin ini doang, artritisnya. Ternyata sampai ada darah nih baru hari ini guys. Iya, pas pagi tuh saya tuh udah mencret biasa kali gara-gara emang habis makan comboran. Iya, habis makan comboran kan biasanya emang suka mencret tuh. Terus kita juga ganti rumput kan ya. Ganti rumput. Jadi ada ganti supplier rumput juga. Kirain emang ada pergantian pakan gitu juga. Tapi ini ada darahnya. Lumayan banyak, tapi ini darah seger apa? Darah seger ya. Jadi kalau darah seger kayak gini tuh banyak faktor. Bisa karena ada lecet di daerah usus besarnya. Terus bisa karena parasit juga. Bisa parasit pencernaan, bisa parasit darah atau teleria. Jadi masih banyak faktor yang nyebabin fesesnya berdarah kayak gini. Tapi kalau disertai ngoroknya itu lebih condong ke penyakit ngorok nih sebenarnya. Itu kalau misalkan dicek nih dok di lab hasil darahnya tuh kayak gimana dok? Iya, kalau bisa sebenarnya. Jadi tapi mending kita ambil sampel darah baru kalau mau. Oke, tapi karena kita udah tahu ya ada pendarahan gini, kita injeksi dulu antibiotik yang spektrum luas. Habis itu kalau 3 hari masih ada pendarahan, kita lepin. Untung dia nggak pedet ya. Kalau emang ini septicemia epizotica atau SE itu, itu kalau pedet tuh biasanya cepet ambruknya. Mudah-mudahan bukan penyakit SE. Mudah-mudahan bukan ya.
udah. Mungkin mudah-mudahan cuma gara-gara emang cacingan gitu, cuma cacingan, dan ini takutnya emang ini juga masih jendol kan. Dari sini jendol. Dari sini juga masih jendol, terus emang ada cacing dalam tubuhnya. Nah, cacing kan juga bisa nyebabin batuk sebenarnya, kalau dia ada larvanya yang jelajah atau larvanya nyasar ke paru-paru, itu juga bisa nyebabin batuk di sapinya. Semoga aja lebih ke sana. Jadi cacingan jangan sampailah SE segala macam itu ya. Jadi bisa sembuh. Kalau cacing lebih yakin lah, lebih gampang sembuhnya. Tapi ini karena kita tahu ada pendarahan, lebih baik kita obatin secara keseluruhan. Di situ baru kita cek lebih lanjut. Oke. Nah, buat ininya gimana nih, Dok, enaknya? Ininya sih man, karena nanahnya udah keluar ya, udah lumayan banyak. Ini nanti kita cek lagi lah. Udah agak better sih, nggak terlalu bengkak kayak awal kemarin. Udah dipegang juga udah nggak ada airnya. Udah tinggal daging kulitnya gitu yang menebal. Sisa bengkaknya doang gitu. Suntik ya, suntiknya gampang nggak dia Jen ya? Mungkin dipepetin dulu, pepetin dulu. Oke, ambil obatnya dulu guys. Sini. Suntiknya kita di leher aja ya. Ini antibiotik dulu. Kita suntik 2 tempat deh, leher sama bokong. Oke. Biar nggak satu tempat terlalu banyak. Ini gimana megangnya? Bismillahirrahmanirrahim. Anteng ya nak. Diam. Nah, dikit lagi. Satu bokong ya. Ini pertama kali aku nyuntik Belgian Blue. Yang ototnya setebal ini tapi kulitnya tipis. Jadi kita nggak perlu pakai needle yang gede ya, atau jarum yang gede. Jarum biasa aja udah bisa tembus langsung. Nah, udah pinter. Alhamdulillah. Itu barusan tuh antibiotik, Dok. Antibiotik ini. Oke. Ada tambahan lagi lain apa enggak? Vitaminnya kita lewat mulut aja ya. Oral berarti. Oke. Oral aja. Jadi vitaminnya kita kasih sembuh ya. premix mineral dan vitaminnya lengkap. Biar langsung kena ke pencernaannya. Cepet sembuh, jangan sampai parah ya. Udah. Mana kok tapi nggak sering ya ngoroknya ya? Nggak sering sih, Dok. Cuma emang mungkin pas lagi dingin kali ya. Kalau habis mandi itu pasti tuh, habis makan, kalau nggak habis minum. Boleh. Grok-groknya tuh. Oke, semoga aja besok udah nggak ngorok, tapi kalau misal masih ngorok di videoin aja Jen ya, biar teman-teman juga tahu ngoroknya seperti apa. Oke guys, doain ya si Milky nggak separah yang kita pikirkan. Amin. Semoga aja dengan pengobatan ini bisa sembuh langsung dan nggak ada darah-darah lagi lah. Sakit pasti itu ya, nyeri, pup berdarah tuh nyeri pasti. Kita aja kalau lecet itu, aduh. Habis makan sambel gitu biasanya itu lecet, berdarah perih banget. Apalagi ini ya, semua ya. Oke. Apalagi dia ini betina ya, sangat rawan sekali kalau waktu dia mencret kayak gini, gampang masuk ke vaginanya, kelaminnya. Jadi gampang kena penyakit yang lain nih, bisa endometritis, bisa pyometra, bisa vaginitis dan lain-lain. Jadi sangat bahaya. Semoga aja cepat selesai. Sip. Kita lihat perkembangan selanjutnya. Kalau memang perlu kita lepin, nanti kita lepin. Oke guys, doain guys. Bye bye. Doain ya guys, mudah-mudahan Milky bisa cepat sehat kembali. Amin.
Oke guys, saran dokter kan ini harus sering diajak jalan-jalan. Ya udah, kita ajak jalan-jalan Milky-nya supaya kakinya semakin bisa normal. Yuk sini sayang, maju. Karena ini nggak dikeluh, ya udah perlu kesabaran aja gini sampai nurut. Sini. Nggak ada. Oke guys, doakan ya Milky-nya sehat-sehat terus. Insya Allah ini sudah menuju ke lebih baik lagi. Thank you, bye-bye. Assalamualaikum.